Ke PGR VGR alam ta pulo, lake PGR VGR ta lake tharle nangpo. Neta nangcherapdunpo. Laso nangcherapdunpo pusi convince pensi ilitum chingki chethan pensi tharle nang non abangke. Hadak ta ephong lo. A drama eklem abangke, ke hadak dak ta ako. J.I. Kathar abang ta pulilo lake. Laso Karbi Chingrum, PGR VGR ho, alam ako ta. Laso kachingrum amei along ke dun nangne. Netum ta ako dak, tarik 5 pen tarik 6 pen netum chesong lipo, tarik 21 pen ako chesong thupo, hadak ke dun nangne. Ako arnisi dak, atumi kedo atum along ta hadak ke dun nangne. Mama ke tunji lake APHLC, ahok APHLC kalilo lake, duplicate program. Phangphung APHLC lo pulo. Lasi, PGR, VGR, laso katharle ta kachithiro mama. Anke atumi nangtum chinilo, PGR, VGR Karbi. Desi chingrum nang, khei kachingrum nangji pu. To mesenlo. Ingte hadak a procession pensi, kevang pensi, Tuliram Ronghang go back, Amarsing Tisso go back, Team Karbi Anglong go back. Te Team Karbi Anglong along ta Karbi kali ma dak ke. Nelitum ta 26 a seat ta Karbi Anglong arat atum aphan nelitum aphan nangpehailo, hirjume nangpi atum si nelitum MDC, lata beta hini nangpehai. Town hini. MLA kedo-an tame Karbi Anglong arat atum si nangpehailo. MP tame 3,33,000 amonit atum vote pi pensi pehai. Kehaidet a vote 1 lakh 47 amonit atum si kapehai, kehaidet a vote. Kelong ke total ke 3,33,000. Ante ako latum aphan si go back kepu, council si pinpur alo nangpiji, council aphan ako go back, Team Karbi Anglong go back, Tuliram Ronghang go back pu ante alangtum a motive kopilo ne matha. Alanglitum a intention kopilo. Karbi chingrum nangji pulo. Karbi Karbi chinghon nangji pulo. Kapati ke PGR VGR. Te PGR VGR anadin pen British house si ka declare. Ante latum election thurthe. Ingtang kring kring risomar vote kepi pulote PGR VGR alam avedet. Atum itum midi ka organize atum. Election thurlo. Inut abang hu Chinthong pen. Atum neli pen, neliphan go back pu nangpuri ko neta Karbi pu kichipu abang. Hola ke kachingthur kethur ho Chinthong pen. Abhijit Kro along kerem do. Pak 200, pak 200 bak situ ke. Kelong do. Pak 200 apachok. Inut abang thurun thulo Hamren pen. Morsing Timung kehaidet si 3,000 do. Ora, nangtum record le nang. Abhijit Kro ke first time lo bana vote kehai kelong ke. Aphrang aphrang ke MC ota Sarim Bey pen chenglo. Sarsing Bongrung pen chenglo. EM manlo. Lapen Sarim Bey lo MC ahut ke. Laso aphi vanglo Pradip Rongpi bidai pi kehai ta. Kaita 200, 300. 51, 54 aphan lo. Ta 2,000. Abhijit Kro hadak pen nangkai. Si record lo. Te lake Karbi kali ma la. Lasi, laso issue abang ke nelitum a committee non ateng ke non beta hini nge-lo high power committee, non 14 si adet do kachingvai thuji. 14 arni ako kali pulote 15 August aphi ke kon tumi ni thupo. Lahai gute document long ma longle ma gazette notification longlo pulote nelitum abang ke lake thaklepo lapen state government aphanta nelitum a team pen si dam nangji pu nelitum cheperai lo. Chief Minister along deputation dam nangji, high power committee, je laso PGR, VGR keseng katharleji aphan law and order itum aphan nangpidun nangji, police military nangpidun nangji pusi nelitum dampo pusi chekroi. Hala high power committee mama lo jo bohetang than dak ke, dak ke party chipupe pin lo dak ke. MLA bangphli, ex MP non kedobom MP, lapen Jayanta Rongpi, Holiram Terang, Johnson Bey, Doctor Dhorom Sing Teron, Elwin Teron, lapen ke Pakisa Terang, neli ke chairman lo. Nelitum si dampo, team pen si. Lapen chuniri dampo, Chief Minister aphan. Lasi chunji step by step ji. Lasi neli Karbi Anglong arat atum aphan kachiningriji abang ke nangtum media hoi pen. Non ur kimi atum tame, ilitum 1986 a-movement ason itum kaita neli pu-etlo. 1986 a-movement ason itum repeat nanglo. Kehang ke Karbi Anglong arat aphan autonomous state ke, Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Dima Hasao atum arat aphan, anke kachobong laka, ahemprek kehang kapangtang atang ta, asong japo, asong japi kedo-an asong atum ta Karbi atum angselo. Eta hemprek amen pen pathelo amat Karbi ajat nangmos kachechok kachetheng hem dik ta chipli. Neliphan nang sap sop lake Mensing Phangcho, Kesop Terang aphan agari me kai hot, Sarsino rong, Sarsino rong. Halaso neli sub central president nang kai lo chali so. Neli pulo kairi ti kori Mensing, kairi kairi pulo la Mensing Phangcho non dak si do. Amatro nang kairi ko ha, ko Kesop abang me, ada lutan chalo, kona nang pam so. Laso ikat ko pado ta. Ring ko. Ekdom, laso ajo ikat ko pado. Lasi, ilitum history le lang nam sita.